Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tonganay a pkapiya ginawa tano manga bangsa mi a manga oripn o Allah, so di tano kapakanggogoro sa kawa, piyasaya tano bo di makapamagpda sii sangkai a kawatan o pagltltan tano. Igira a so manga Muslim na lalayon pkatimo apiya anda a darpa na da ba ini na isa oto a pkasabapan sa kaprila o Allah Rabbul Alamin. Imanto na sombatan tano angkoto a di tano kandiscuss ko manga kalbihan o kasadka. Katabi labo sii sangkai masa tano manga bangsa mi, kinanglan so kasadka. Kinanglan a katawan tano antonaa i khakowa tano a balas sa doniya ago sa akhirat. Igira a da tano panganogoni so maito tano, inibgay tano sii ko salakaw rktano, ba di giyoto a inibgay ngka na miyarasay ka on. Kinanglan ka. Kinanglan ka so pirak ka, pnggaston ka, kna ka pmasa ka sa kna ka, pmasa ka sa mainom ka, na ba ka dn inidaog ko salakaw rka. Giyoto mambo i kala iyan i balas. Na di tano pangdgn angkoto a manga balas iyan a ba kalokalo na kasabapan sa kaoyatan tano. Na ika-11, na la yabqa li sahibil mali min malihi illa ma tasaddaqa bihi. Giyangkoto a tamok ka na aya bo a rka on na so go so misadka ngka. Ino i tamok ka, kna ka na ipliyo ngka. Paginomn ka, ipliyo ngka. Ipmbalay ngka, pagdaan ka. Giyanan i di ngka on kangonai sii sangkai a doniya. Pamasa ka service ka, ipmbalay ngka, kna ka, anda ba ini na paginomn ka, pnditarn ka. Na roo bo taman. Roo bo taman. Ipmolong ka. Na igira pman a misadka ngka on na giyanan i lamba a tatagoon ka sa logi. Giyanan i savings ka, nganan a mipmbgay ngka. So Rasul sallallahu alaihi wasallam na miyakaisa na somimbali siran sa, somimbali so manga sahaba sa kambing. Na kiyan iran. Na tig iran a da dn a lamba on. Na aya miyatharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam na aya lamba on na sa miyakasadka on. Na giyangkoto a miyakasadka on na giyoto i savings iyan, giyoto i rkaniyan on. Giyangkoto a langon a miyakan iran on na, ay taman a somiyagad sa lawas iyan na lominiyo bo. Na giyanan i manga bangsa mi a manga oripn o Allah, isa a ipagoyat ka sa ginawa ngka na o ba ngka lngana so pirak ka. O ba ngka lngana so tamok ka a langon kanggaston sii ko doniya. Kailangan na adn a logi ngka a roo ngka pragona, roo ngka pagopini angkoto a logi ngka sii ko sorga. Sii sa alongan a qiyamah. Pitharo o Allah na tig iyan a, "Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum." So nganin a dii niyo manggasto a mapiya, na ipmbgay niyo, fali anfusikum, na logi niyo oto a para ko ginawa niyo. Para ko ginawa niyo. Na kiyasokodan anan, manga bangsa mi, a pkaoyat rka, amay mambo ka ska na mababaya ka sorga. Ika-12. Na annallaha yudha'ifu lil mutasaddiqi ajrahu. Igira misadka ka na di tgtakpn o Allah so balas iyan. Aya kalilid a simba, manga bangsa mi a manga oripn o Allah, na times 10. Giyanan i kalilid a simba, matiya ka sa Qur'an, oman i setiman a batang na times 10. Sambayang ka sa sonat na times 10. Powasa ka sa sonat na times 10. Ino oto, aya balas angkoto a ayyamul bid. Maana niyan na oman na saolan a powasa ka on sa tlo gawii. Na aya balas iyan na lagid ka o mipowasa sa miyakasaragon. Kagiya so 12 olan-olan na tlo gawii a kiyapowasaan ka on na times 10 na 360 days. Na so 360 days na saragon oto. Na giyangkaya sadka na kna ba matag times 10. Ka aya madakl on na ila sab'i mi'ati dha'f. 700 times a kambalasi rka o Allah. Na dipindi pman oto sii ko kakakailangan angka sangkoto a pisadka ngka. Ibarat na adn a kna ka, na aya ngka dn kapagami, na miyakaoma a pkaor, na aya ngka on piyakakan, na giyoto i da pagonaan a mala i balas. Mala i balas. Ka kena ba mlagilagid sa balas so di sedeka. Sadn sa kapakapagikhlas ka, na sadn sa kakikinanglan ka o inibgay nga sadka na giyoto i kala a mbalasan reka o Allah. Aya maana niyan na ptektakpen reka o Allah so balas iyan. Sa di ngka den kaitong. Na balas pen a tekpen reka o Allah sii sa doniya, na mbegangan iyan on pen sii sa alongan a qiyamah. Da den a ibgay nga sadka sii sangkai a katatago ka ko doniya a ba da a balas iyan ko doniya. Na aya mala na so ipagtad reka o Allah sii sa sorga. Na nayawan ka den. Na nayawan ka den. Na aya manga balas o kasedka sii sangkai a doniya, na giyoto ba ngala nga oto a pkaloy tano a tegompiya so kapagintaw o manga wata aka, pkatamok ngka o Allah, mapipiya ginawa ngka, kebolongan so sakit ka. Balasan anan o kasedka a sii nga mapragon sangkai a doniya, na aya mala na so mapragon ka on sa yawmal qiyamah. Tektakpen o Allah. Taman sa iniibarat o Allah sii sa Qur'an. A lagid angkoto a miyamola sa satiman a od. Na giyangkoto a od na mito. Na misepak sa pito. Na aya onga oman i sasapak na 100. Na satiman na equal 700. Pito a sapak iyan. Pito saway. Na oman i saway ron na 100. Na 7 times 100 na 700. 700. Allahu Akbar. Na giyangkanan a pirak ka, na o kabaya ka mala a makowa ngka, na sedka ka. Ka ino sktano aya kabaya tano, tabiat tano a manga manosiya na mababaya tano mlaba. Na mala tano pn i kaplaba. Ilay niyo man igira a Ramadan a. Kagiya ngaya di matao mnatang, di matao mapno. Na pamakalaalaan iyan i arga. So, kowan. Nda ba ini na dagangan iyan. Ka mababaya tano mlaba. Ogaid na aya problema tano na di tano katawan so kalabaan sa mala na di tano soldan. Na aya mala a kalabaan na giyangkaya kasedka. O kabaya ka makalaba ka sa mala sii ko kapagintaw a final a taman sa taman na sedka ka. Na ino angkaya kapagintaw tano sa doniya a temporary. Ba mati na miyalokes ka, na malokes ka, na miyatay ka, na kiyaganatan ka so tamok ka, na o da a miyalaba ngka a mapragon ka sii sa doniya, ska i doon iyan. Allahu Akbar. Ika-13 a pahala o kasedka, odi na kalbihan iyan, khakowa on a gona, na giyangkoto a anna sahibaha yud'a min babin khassin min abwabil jannah, yuqalu lahu babus sadaqah. Sii sa yawmal qiyamah na adn a matatndoro a gate. Aya bo a pkasold on na langon a barasadka. Amay ko mamakasold tano ko sorga, pangnin tano ko Allah a langon tano ron makasorga, skano san a di mabantay, na pangnin tano ko Allah a makasold kano ron. Allahumma amin. Skano ago so manga wata iyo, langon tano, so manga pamilya tano na tawagn. Anda so manga barasadka. Na kagiya apiya di ka sombag na khatoon ka iran a misosorat so ngaran ka. Ska mababaya sadka a makailay ka sa manga kamimiskinan na o di ka dn khaparo, di nga madodo so pitaka ka so ba ka na miyakakowa ka on sa 100 na mingibgay ngka on roo. Allahu Akbar. Na kilala ka o manga malaikat. Apiya di ka dn tharo, apiya di ka dn mayaw a lima, mililistad so ngaran ka. Na ino pinan rka angkoto a pagokitan ka a babus sadaqah. Na idapat ka ska sii sa Gaisano, odi na sii sa Robinson, odi na sii sa angkanan a manga SM. Na pakasold ngka on. Na matatndo a soldan ka on, na masold ka on, na miyapiyapiya ginawa ngka, na langon a kasoldan ka, na palaya ngka rk, palaya ngka kamimilikan. Na itaman a kakhapiya ginawa ngka, Allahu Akbar. Na misabap san na mambaal tano sa savings tano, khaoma tano, timoon tano, loto tano, sii sa yawmal qiyamah. Giyanan so sadka tano. Lagid angkoto a miyapanotol o Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, a tig iyan a anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, "Man anfaqa zawjayni fi sabilillah, nudiya fil jannati ya abdallah, hadha khairun. Faman kana min ahlis salah, du'iya min babis salah. Wa man kana min ahlil jihad du'iya min babil jihad. Wa man kana min ahlis sadaqati du'iya min babis sadaqah. Wa man kana min ahlis siyami du'iya min babi ar-rayyan. Qala Abu Bakar, "Ya Rasulallah, ala man du'iya min tilkal abwabi min daruratin, fahal yud'a ahadun min tilkal abwabi kulliha?" Qala, "Na'am. Arju an takuna minhum." Hadith anan a matatago ko Sahih al-Bukhari ago Sahih Muslim. Maana oto, manga bangsa ami, na makaoma tano ko sorga, pangnin tano ko Allah, makasold tano ron palaya. Kabayaan ron somold. Allahumma amin. Aya maana niyan na so manga barajihad, mababayaan jihad, na tawagen siran, anda so manga mujahidun, kataya so paitaw gita a soldan iyo. Anda so manga barasambayang sa sonat, barasambayang sa tahajjud, barasambayang sa salatul duha, kataya so gita soldan iyo. Anda so manga barasadka, mababaya sadka, kataya so gita soldan iyo. Anda so manga barapowasa sa sonat, barapowasa sa Ramadan, kataya so gita soldan iyo. Na ona, so Abu Bakar na da makatiger. Tig iyan a ba sasatiman a paitaw a kasoldan ta. Amay ko barapowasa ta pn, na barajihad ta pn, na barasadka ta pn, na barasambayang ta pn. Tig o Rasul sallallahu alaihi wasallam, langon on pakasold. Na pangnin ko Allah a pd ka on, ya Abu Bakar, langon ka on pakasold. Langon ka kaokitan. Na miyakapiyapiya. Allahu Akbar. Isa na mapiya igira giyangkoto a pimbarang a amal ka na langon ka on mapragon sii sa sorga na khapakay a mapipiyapiya ginawa ngka. Na kangodaan ka pn, na mataid ka pn, na madakl ka pn i karoma, na madakl ka i kakawasa ko sorga. Mataan a kapakadaya, manga bangsa ami a manga oripn o Allah. Samanan na sii tano miyataman sii sangkaya ika-13. Na ino ka sompatan tano bo pman ika-14, ika-15, sii ko manga pd a oras. Pamangnin tano sii ko Allah a ba tano dn limo o Allah na matimon tano ko sorga. Miraot tano sii sangkai a Ramadan a da a sakit tano, mapipiya ginawa tano, makapamowasa tano, makapanarawih tano, makapamatiya tano sa Qur'an, makatahajjud tano. Allahumma amin, a tarimaan o Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.